Khrihfabu hna nan dam cio lai tiah zumhnak ka nei. Bawipa thawng in tuzing zong dam lawm tein nan thawh cio lai tiah zumhnak ka nei. Tuzarh chung nan rianṭuannak, nan umkalnak le nan karhlannak cio Bawipa nih lam in hruai hna seh ti zong kha hmasa bik ah van chim ta ka duhmi a si. Bawipa thawng in 2022 December thla zong dam le lawm tein kan phan i a hlei in December cu zumtu hna kan ca sullam a ngei khunmi a si. Zumlotu hna ta zong a sullam a ngei ve ko natein annih ca sullam a ngeih ning cu phundang a si. Sihmanhsehlaw kannih cu a kan khamhtu Messiah Jesuh Khrih a chuah thla tiah kan zumh i cu thla cun a hlei in kannih zumtu hna kan i lawmh khunnak a si. Nihin chun tuzing ah i hrawmṭi hna sih tiah kai thimmi cathiang cu Matthai Thawngṭha a ngan pakhat a hme 21 kha a si. Matthai thawngṭha a ngan pakhat a hme 21. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Fapa a hrin lai i a min ah Jesuh na sak lai. Zeicahtiah a mi kha an sualnak chungin a khamh hna lai, tiah a ti. Jesuh Khrih a chuah hnawhchan hi Thil tampi a limmi um nain ai tinh bikmi cu cun Jesuh Khrih a chuah a hauhnak cu a mi hna an ral ngan bik a simi sual salnak sual saltannak chungin chanhchuah dingah a si. Sual sal kan tannak chungin chanhchuah ding a si. Cucaah Jesuh Khrih a chuah hnawhchan cu nangmah le keimah sual sal in kan luat nakhnga ding caah a si. Hika zawn ah Joseph mang ah vanmi nih Mary na lak a lak a hauhnak kong le a ṭih lo dingnak kong kha an chimh pah ah hika zawn ah vanmi nih bia an ruahmi cu hi na nupi si dingmi Mary nih fapa a hrin dingmi hi a min ah Jesuh na sak lai tiah an ti. Jesuh timi min a sullam cu Yahweh Pathian cu a kan khamhtu a si tinak a si. Yahweh Pathian cu a kan khamhtu. Biakam Hlun i a min kan theih dingmi cu Joshua timi kha si i anmah Hebrew in kan cun Jehoshua ti khi si i Yahweh Pathian cu a kan khamhtu a si tinak a si. Cucaah cu Jesuh nih a chuah hnawhchan a simi a mi hna sual sal i an luat nakhnga ding kha a nun chung zongah ai tinh bikmi le vailam cung i donghnak thih tikah ka lim cang tiah a timi zong kha ma cu sual sal i a kan khamhnak kha si. A mi hna timi zawn te chim ta ka duh. A hlei Matthai nih ai tinhmi hi Israel miphun kong deuh, Jew miphun kong deuh kha si. Sihmanhsehlaw amah Jesuh Khrih nih Johan thawngṭha ngan pahra hleiruk chungah thla cam ah ti bantukin hi a kawm chungah um rih lomi a dang tu zong ka hon ratpi te hna lai tiah a timi tu dang zong an um rihnak kong kha chim i cu kawm kawm khat chungah atu aturun run khat kan sinak ding kong kha chim i cu Jew he Gentile he Pathian mi si dingah Fapa Jesuh Khrih a rak timhmi ka si. A mi hna timi hin Jew miphun lawng si loin Gentile miphun zong a hlei in Khrih a hon cohlang te dingmi hna zong kha kan i tel ti kha chim ka duhmi si. Cu ruangah Jesuh Khrih nih cu ai tinhmi a mission cu a mi hna sual sal chungin luatter ding a si caah thawngṭha a chim le cangka zong hmasa bik ah a chimmi cu nan sual i ngaichih u, zeicahti si ahcun Pathian pennak kha nihin ah a phan cang. Nan sual i ngaichih u, Pathian pennak kha nihin ah a phan cang, nan, nan sinah a um cang tiah Matthai pali hlei sarih siseh, pathum pahnih paruk ngan pakuam he panga 26 28 zong ah kha sual ngaihchihnak kong kha biatak tein a chimnak a si. Zei ruangah dah cu sual kan sualnak cun ngaihchih kan hau. Kan sualnak cun tlanh kan hau. Jesuh Khrih rat hi vawlei cungah thil tampi sersiam dingmi, tuahta dingmi a um ko na tein zei ruangah dah cu kan sual thengmang te cun luatnak ding ah a rat. Tahchunhnak ah zei ruangah dah sifahnak ral chungin a kan luatter ko lo? Asiloah zei ruangah dah cathiam lonak ral chungin a kan luatter ko lo? Asiloah zei ruangah dah cozah chiakha ral in a kan luatter ko lo? Zei ruangah dah zawtfahnak ral in a kan luatter lo? Thil. thil tuah ding tampi a ngei ko nain a hlei in a rak amah a rak um lio zongah a mi hna a simi Jew miphun hna zong Rom hngawngkual tangah an rak um nain cu Rom pennak chungin luatter si loin ruang dah an sualnak chung luatter ding ah a rat hnga? A ruang cu sual hi sualnak hi vawleicung a hrawktu a hram bik a si. Pathian nih a sermi van le vawlei dawh te a sermi Adam le Eve amah muisam keng nih a sermi a hrawktu kha sualnak a si. Pathian nih dawh tung a rak sermi Lucifer zong kha Satan ah a sertu cu sualnak kha si. Ai daw tukmi Pathian le a mi amah muisam keng i sermi Adam le Eve an karlak i ai daw ai daw tukmi ai dawh tukmi pehtlaihnak a rak cahtertu zong kha cu sual cu a si. Minung le minung kar i i pehtlaihnak hna hnawhtertu zong hi sual a si. Nu le va karlak zongah, nu le pa le fale karlak zongah, hawi le kom karlak zongah na vawleicung i thil a cangmi vialte kha ruat hmanh law zeiruangah dah thil hi rem tein na daw tein a kal kho ding a si ko tein a kal lo ti si ahcun sual ruangah a si. Pakhat le pakhat nu le va karlak ah zumh awk tlak si lonak, nu le pa le fale karlak ah, chaw le va kong ah, hawi le kom le Khrihfabu ah pakhat le pakhat pehtlaihnak a hrawk dihtu hi sual a si caah hin hi sual hi zeizong vialte a hrawktu, zeizong vialte a mui a chiattertu hrampi si caah cu sual cu cu sual cu sual cun luatter kan hauhnak cu si. Thil dangdang hi cu minung hmanh nih hin a ti khawh. Zawtnak zong hi minung nih a si khawh chungin si ser, thiamnak a sang i a tei thluahmah. Thil dangdang te sihmanhsehlaw sualnak hin cun zeitik hmanh ah mah tein ai hlip phuak kho ding kan si lo caah hin Bawipa nih hi sual sal hin luatter dingah Fapa Jesuh Khrih a kan pek kha si. Jesuh Khrih a chuah chan cu cu sualnak sal chungin luatternak hnga ding caah si. Cucaah nangmah zong Jesuh Khrih a chuah i nai lawmhnak dingmi a ruang tampi lakah pakhat ah a ruang ngan bikmi cu mah zawn lawng ruahnak te hna, hakkauhnak te hna, horduh cuainak te hna, Pathian nak minung ṭih deuhnak te hna, thathutnak te hna, kha vialte na tei khawh lomi sual an nenhtu, sal ah an chiatu, na ke an khittu, na kut an khittu, na mit an cawttertu kha sual chungin luatter dingah Jesuh Khrih a rat kha a si. Isaiah 7:14 chungah Isaiah nih a rak chim chungmi Ahaz siangpahrang sinah a rak timi cu Bawipa nih hi hmelchunhnak an pek. Ngaknu thiang nih fapa a hrin te lai i cu fapa cu a hlei in Emmanuel ti si ti lai tiah a timi kha. Ahaz siangpahrang nih Israel miphun pawl i an tonmi lakah a har bikmi le harsatnak ngan bik a ruahmi cu Syria le Ahaz cu Judah mi si khan Israel le Syria nih rak i bawm in a rak tuk rak den a si. Mah kha a ral ngan bikmi a ruah sihmanhsehlaw a si lo. Na sual in ngaihchihnak, na sual in chanhchuah na hau. Israel miphun hna ngaingai ti ahcun miphun dang sin i sual sal an tan zong hi sual ruangah a si. Deuteronomy chungah Moses nih ṭha te rak kamh cang hna cu. Donghnak bik Pathian nawlbia Pathian nan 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 ṭihzah lo i a donghnak bik Pathian nak a ra te dingmi cu nanmah hrimhrim hi nan umnak ram in phaw nan si te lai. Miphun dang nih Pathian a zum lomi hna nih sal ah in tlaih te hna tiah a ti. Cucaah kha an sual ruangah Pathian nak hnu bik i a hung rami cu sual sal in tannak a si. Cucaah Israel miphun zong nih an herh bikmi cu kha ramdang mi hna hngawngkual in luatternak nakin mit hmuh loin sal rak tlaitu hna sual sal khan luatter ding kha rak si. Cu ni ni tiang zong a si ko. Nihin ni ah nangmah na ruahnak ahcun na piatna ngan bikmi hi na ral ngan bikmi hi thil dangdang tampi na ruah khawh men. Sihmanhsehlaw sual a si ti kha na theih peng hau. Sual a si. Khamh na hauh na hauh biknak cu sual sin khamh na hau. Nangmah le nangmah sin khamh na hau. Cu an khamh khotu, cu chungin an chanchuah khotu cu Fapa Jesuh Khrih a si. Cucaah Jesuh Khrih a rak chuah hnawh chan a ruang cu sual sal in Bawipa nih nangmah kha khamh an duh i a sinah zungzal in um kho dingin timhlamh an duhpiak caah a si. Thil dangdang han tinhpiak ma si lem lo. Cu sualnak sal chungin an luatter dingmi kha Bawipa nih an tinhpiak bikmi a si. Cu an tinhpiakmi tlamtlinternak hnga ding caah Jesuh Khrih a hung chuah a si. Christmas a. a sunlawinak cu zeitik hmanh ah nangmah tein nai hlihphuah khawh ti lomi na sualnak sal chungin Fapa Jesuh Khrih nih an chanhchuah dingmi kha si ti kha thazaang kan i pekmi si law Bawipa nih nan zapi thluachuah in pe ko hna seh.